Khristu sungah kong it Saint Jude Siampi-uk sungah thuzuite le a diakdiak hih Muizawl khua sungah om pawi sin pawi zo thuzui nu le pa u le nau, momno lian le tang a kuamah peuh. Tulaitak pen i Topa gimthuakna ah i kihel hun, i pumpi deihnate nialin i nisim singlamtehte pua a, Pasian zia le tong i sin hun, Topa lungsim i neih nadingin i kipuahphat hun in ah zehtan hun. I nuntakna sungah mawhna hangin hong piang gal tampite i do nading hun hi, ci hoihtakin ah phawksiam ni. Tua manin ah hih i phawk nading, Topa i phawk nadingin ah sum le pai, tha le ngal tampi bei in ah khual le tual a om thuzui u le naute kikaikhawm, kigawmkhawm in a kilam biakinnpi pen thunget lasak tawlnga lo in ah i lungdamna, i lungkhamnate i tutna ding mun hong hi ta hi, ci phawk ni. Kamsangpa Daniel in ah Nebuchadnezzar kumpipa i gamah na a sep lai-in ni khatin thum vei Jerusalem biakinnpi nga-in thu ngen den hi, ci zen. Biakinnpi lam nga-in thu ngen. Tua banah Jonah in zong thumang lopi in ah ngasai gilpi sungah hong tun ciangin ah Jerusalem biakinnpi nga-in thu ngen hi, ci. Biakinnpi nga-in thu ngen. Tulai khangnote lo thei nawn hangin ah nidang lai-in ah ko neu lai hong ci phot dingin ah hong kipapisak dingin ah. No bel lo giak ngei nawn lo ding mah tawh. Ko bel lo giak ngei kheuh ciang a, nilai ni, Sani nite in ah i biakinn dak hong ging leh i biakinn lam kinga in ah khi a kikhin, nitak thungetnate a kingen ahi hi, ci. Khangthakte themno khat biakinnpi nuntak zia a kihawm i hi hi. Tua hi a, tuni in ah siangtho lungtang biakinnpi thupha pia in ah i biak i pai i tungsian mang tungah i ap kik ni. Eimau mahmah Kha Siangtho Pasian biakinnpi i hihnate i kitelsiam ni hi, ci hoihtakin ah phawksiam ni. Tua banah i siampi sungah khangnote pawlkhat picing takin ah Kha Siangtho sanna thapiaknate hong kinei ding a, amaute in zong a paipaina mun, a omomna mun uah Topa i tanu hoih, tapa hoihte ahihna a kilah zawh nadingin tuni tetti khannate hong nei ding uh hi. I biakinnpi sung pan mah a kipan ding hi hi. Tua leh tulai tu in ngaihsun ni, i Khristian nuntakna a susia dahna hong tun in bang hiam cih leh mawhna kiletsakna, kiphatsakna, hatzakna, huaihamna, mite nuaisiahna, leitung ci le sa deihgawhna a tuamtuamte, a val a nekna, zonna, neihnate, hihte khempeuh in ah i lungsim, i Kha Siangtho Pasian biakinnpi ningsakin, ningsakin ah lungkhamna, khitui luannate hong tun hi. Tua pen Topa'n deih lo. Tua leh i lungsim a damsak dingin ah bang kisam hiam cih i cih leh, ki-itna, kiniamkhiatna, migitna, lungduaina, mawhmaisakna, lungsim siangthona, lungdamna, nuihna, maitaina cihte in ah i leitungah i nuntakna hong nuamsak hi. Leitungah lungsim a nuam pen le a cidam pente i cih pen kuate hiam cih leh Pasian tungah a kinga zo dente na hi uh a, upna, lametna, itnate a khahsuah ngei lo, a nuntakpihna hang un ah a lungdam thei tawntungte, a lungkim theite, a lungnuamte na hi uh hi. Tuate pen gimna, dahna, kahna, haksatna, khitui nulnate a nei lote na hi lo in ah, a neite mah Pasian tawh thuak khawm pai khawm in ah Pasian sungah a lungdam tawntungte na hi zaw uh hi, cih hoihtakin ah phawksiam ni. Tua le hihte i thulak nading mun bang, leitungah lungtang khempeuh lakah a hoih pen, a etlawm pen le a migi pen in ah, a etteh huai pen in ah Jesu siangtho lungtang ahi hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu siangtho lungtang in ah a mudahte it in, a kiphasaknate kiniamkhiatna tawh lamlak a, ci le sa deihna tawh a nungtate munah aman kumpi kidekna, antanna le kimuhdahna, kihazatnate singlamteh tungah itna le thumanna le mawhmaisakna tawh hong lahna hang ahi hi, cih hoihtakin ah phawksiam ni. Tua ahih manin ah eite in ah tuni siangtho lungtang thu i et ciangin ah Topa in mawhna le tatsiatnate mudah in mawhnei mite heh siampa, hehpih siampa ahi hi. Topa in mawhna pan a kisik kikte mawhmaisakna thu, a mawhneite thu khel loin, mawhna dan pia loin ah mawhnate bawl nawn kei un ci-in ah, mawhna hangah a lungkham a sinkhamte a khituite nulsakin tha pia-in mawhna bawl nawn ken ci-in ah vaikhakpa ahi hi. Amah in a thanem a zawngkhal, a lunglengte thakhauhna pia in ah, mi simmawh mi pampaihte amah a panpihpa i Topa hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu in ah cimawh liangvai dongtuakte huh in ah ama kiang a zuante guak suakin khutguak tawh ciahsak ngei lo hi. A kiniamkhiatte a pawlpih, a kiliansakte a nawlkhiat, a tokhom tung pan a thalsawn Topa ahi hi. Tua le thu in ah le tuni in ah i biakinn kung i hong kawm in ah siangtho lungtang min i vawh mah bangin Jesu lungtang in kuate it hiam? Jesu siangtho lungtang in a lawmte tham lo in ah a galte adingin zong a si ngam, thu a ngetsak, a galte nangawn a lawmte a suaksak lungtang hi cih phawk ni. Tua hi thute, thu i naute, tuni thupha i piak i biakinnpi pen Seknel gam sungah Topa in Israel mite a ompih mah bangin Topa in eite hong ompihna mun hong hi ta hi. Tua manin ah Pasian Moses kiangah, note lakah kei ka om theih nadingin kei adingin mun siangtho khat amaute bawlsak in, ci-in ah Paikhiatna a lian 25na hong vaikhak hi. Topa in ah Samuel pen Pasian thuciam singkuang omna Topa inn sung pan sam sese hi. Tua banah Pasian in ah biakinn sung pan nang le kei hong sam lai hi. Abraham in ah Isaac tawh Pasian tungah meihal biakpiakna a piakna Moriah mual i biakinnpi hong hi ta hi. Pasian in Abraham kiangah, na it na tapa khat bek hi Isaac tonpih in, Moriah gamah pai in, tua lai munah nang kiangah kong ka gen ding mual khat tungah meihal biakna in amah hong nei in. Paikhiatna a lian 22na sungah a gen hi. Tua banah Solomon kumpipa in tua Moriah mual tungah a lam biakinnpi lim zong ahi hi. Thangtang thu nihna a lian 3na te i mu ding hi. Solomon kumpipa in a pa David tungah Topa a kilahna mun Jerusalem khuapi a Moriah mual, David kumpipa in a sehsana mun, Jebus mi Ornan an cilna mun ah Topa inn lam ding kipan hi. Tua Zion mual siangtho ka inn dingin ka teel hi, hong ci ngen. Tua Lai Siangtho i a lamdang dan a takin Jakob pen thumangpa hi lo. A nu tawh kipawl a, a pa le Esau a khem dikdek a hawm suaksak. A taimang laitak nangawn in ah Pasian in na upa hehna pan na tai hangin a hong ompih ing cih a lahna tawh a lupna ah lukham a a neih suangtum a mangin Pasian ompihna van le lei kikal ah kahleite tungah vantungmite tuaksuk kah tawh omna pen amah mah in hih mun pen Pasian tenna omna, Pasian biakinn kongpi hi ci-in ah a lukham suangtumpi hong tung ngen mawh in ah sathau hong nilh hi. Luz a kici gam mun pen Bethel, Pasian innpi, tua teng mun panin ah Pasian innpi a omna, Pasian le mite a kimuhna, Pasian mite a hehnepna mun, tua tengah i mu thei hi. Nihna leuleu ah Jerusalem biakinnpi sungah Simeon le Anna te in ah Gumpa Honpa tawh a kimuhna pen tulai ei khangnote dan le Facebook sungah kimu zanzan lo hi. Niangtui sai khawngah zong kimu tuan sam lo hi. Biakinnpi sungah mu hi. Tua biakinnpi sung tun nang le kei a dingin ah koi teng ahi ding? I lungtang satak Moriah mual tungah Topa tawh i kihong nading, Zion mual tungah, Tabor mual tungah, Gethsemane huan i lungtang sungah Topa tawh kimuh nading uh hi, cih hoihtakin ah phawk ni. Tua manin ah tuni i theih dingah i biakinnte hoih mahmah hi. I Zogam ah biakinn lam i kidem kei hi. Biakinn sungah hoihtak i khawm ding le biakinn sung nuntakna pen i khuasung tuisung le i nesakna munte ah nuntakpih Khristian nuntakna om nai lo deuh i tam maw? I biakinnte hoih mah bangin, i biakinn sungah thungen i hanciam mah bangin, i Khristian picing nuntaknate hong ngim dildial leh tua in ah i biakinnpi lamnate, sum le pai i beinate, tha le zung i beinate hong picing ding hi, cih hoihtakin phawk ni. Tua manin ah biakinn pen inn mawkmawk hi lo. Hih i biakinn mun panin ah i gam i lei, i khua i tui, i mihing i ganhing, singkung lopa, ciktui luangte khempeuh in ah hih biakinn sung panin ah thupha hong piak nading thu kamsangpa Ezekiel in ah hong gen khin zo hi, ci-in ah Ezekiel a lian 47na sungah a cian a tai in ah i mu hi. Topa Jesu in a Samaria numeinu kiangah tui leite in ah i omna mun panin ah Pasian i bia thei ta hi. Numei aw, kei hong um in. Hih mual tungah hi lo, Jerusalem khuapi ah zong hi lo, Pa na biak hun hong tung ding hi, a cihna hun. Tuni in ah i Lai Siangtho sun le i biakinn upa i biaknate tawh hong kicing hi. Tua banah Lai Siangtho nihna sungah Misiangtho Paul in ah Korin khua thuite tungah bang gen vaikhakpi pen hiam cih leh, i pumpi mahmah Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi ahih lam, note sungah Pasian Kha Siangtho a ten lam thei lo na hi uh hiam? Mi khat in Pasian biakinnpi a suksiat leh Pasian in tua mi a susia ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian biakinnpi a siangtho hi. Note zong tua biakinnpi na hi uh hi, hong ci ngen uh. Tua ahih manin ah thuzui unaute, tuni in ah Pasian biakinnpi a thupitna, Pasian innpi le eite biakinnpi, vantung gam nuam i maletna mun ahih manin ah Topa Jesu in ah ka inn pen thungetna innpi kici ding hi, hong cih ngen uh tua hi. Tua manin ah eite khempeuh in ah i biakinn sungah Pasian tawh i kimuhna, i holimna, thupha namkim i sanna, Pasian tanu tapate i suahna, Pasian itna le hong thupiakte i ngaihna, i sinna mun, Siangtho Pumpi ki-itna ankuang i umkhopna mun, i nop i dahna te i kohna thungetna mun, Calvary tulsing singlamteh sutpi a pona mun, mawhmaisakna i ngahna mun hi, cih hoihtakin ah phawksiam ni. Biakinn i cih in vantung innpi le vantung innkuan nuntak nopsaknate ahi, Tothum Pasian khat le Tonu mi siangthote le vantung mite le mi siangtho khempeuh tawh i mankhop nadinga i malepna mun, nuntakna siangtho le suahtakna thu a kihawmkhiatna mun hi, cih hoihtakin ah phawk ni. Tua manin ah Topa Jesu in ah biakinn pen it mahmah. Biakinn pen a thungetna mun in ah zong nuam na sa mahmah. Tua manin ah biakinn pen a nitsak ding deih lo hi. Biakinn sungah nitsak ding a nawngkaisakte, Tuiring Sang Lai Siangtho sa i zang mah bangin ah hawlkhia den, sat gawp den, biakinn sung makaite ko gawp den. Tua ahih manin ah Pasian in a it a biakinnpi sungah eite i nuntak siam nading, Pasian a it, biakinn pai a hanciam, thunget nuam a sa a thuzuite le Topa Jesu a sunte hi nadingin ah hanciam ni. Biakinn pan i zak i sin Pasian thu laigelhte, inn lam lo lam a ciah in i nuntakpih thute khempeuh a um taktakte le a hawmkhia zote i zon a dong hanciam ni. I pu tham bek hi lo, i lungsim i nuntakna a kikhelsak thu umte, thu tawh a nungtate, thuzuite hi ding le midangte zong Pasian tawh a kizopna, i kizopna hanga i ngah thuphate hawm zo in ah Pasian kiang a tun zote dingin ah hanciam ni. Tua hi a, thu unaute, a tawpna a hawmpih en leng, i mihing nuntakna in ah a picing, a nuam le a ettehhuai thupha ngah nuntakna a suah theih nadingin i lungtang, i lungsim puakzia le i nuntak khuasak ziate in ah thupi mahmah hi, cih hoihtakin ah phawk ni. Jesu lungtang siangtho in ah a lawmte a ding nuntakna pai ngam, a galte a it den. Tua manin ah eite zong Topa Jesu lungtang a vom Pasian tanu tapa minamte, leitungah i nuntakna pen thupi takin i zat siam ding, Pasian ukna gam pen hih leitungah i tunsak nading, leitungah minam khat gam khat a dingin ah i biakinnte, i innte, i zatote le sanginnte a thupitna tuni-in ah telsiam ni. Inn le innkuan i cihna, i minam bup, i gam bup le leitung bup a dingin ah i picin theih nadingin ah a thupi pen mun hi. Vantung gam i maletna, vantung innkuan i suahna, Pasian thupiakte zui-in tuucing khat, tuuhon khat i suahna hi in ah i biakinnpi ahi hi. Tua ahih manin mihingte in ah an le tui tawh i nungta a, thu le la tawh i kalsuan hi. Pasian kammal Lai Siangtho simin nuntakpih a, Topa si le sa kisiangtho pumpi kilawm takin a sangte hi nading, mawh kimaisakna thupha tawh itna ankuang a um khawmte hi nading, minam picingte hi nading, tua i deih manin hih biakinnpi a lam i hi hi. Tua ahih manin tuni ei thuzuite mahmah in ah i nuntakna in ah Pasian kammal lungdamna thubu bangin ah mite in ah hong sim nading, a lungkham a dahte in ei i omzia a muh ciangin ah a lunglenna khuangaihnate a kamsak dingte dingin zong hanciam ni. Pasian Kha Siangtho tenna i pumpi pen siangtho takin kem a, Pasian thupiakte i zuihna hangin Pasian min a thangsak, Pasian gam a tangzaisakte i hih zawh nadingin ah thungetna tawh ma pangkhawm pang ung ni. Tuni Christmas hanthotna a ngah dingte i kihanthot nop in ah Kha Siangtho hehpihnate sangta ding i hih manin ah, tua Kha Siangtho Pasian i gah hehpihna bek lo in ah a gahte tawh i gah ding, i etlawm ding, ki-itna, lungnopna, kilemna, lungduaina, hehpihna, cikpiatna, cihtakna, lungnemna le pumpi ki-ukzawh kidehzawhnate tawh nuntakna, i nuntakna Kha Siangtho gahte tawh kipalsak ni. Topa Jesu mahmah in Kha Siangtho note tungah hong tungsuk khit ciangin thakhauhna na ngah ding uh a, ka tecite na hi ding uh hi, ci-in ah nungzuipite a vaikhak mah bangin ei a sangsate le a sang dingte in ama tecinate tuni-in a thakin ah kilangsak ni. Taluan sathau hong kinilh ding hi. Tua taluan sathau in ah ze-etnate do zo ding, gamtat hoih gamtat pha tawh nungta ding, nuntak tawntungna a kilatna ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in taluan khuan sungah a thungetna taluan bul pen a kisat tak hang sel lai veve tun khansawk hi. Topa Jesu mah in kum bangzah nungta khin, tua khit teh kum bangzah nungta lai. Taluan thau in ah nuntak tawntungna lim kinilhna, Kha Siangtho kinilhna tawh hong kigawm khawm hi ci-in ah mawksan kei ni. Tua manin ah hih Kha Siangtho Pasian satna a nei dingte in ah upna lamah kipin tawntung nuntak nopsakna ngah in hing tawntung ding cih khawng hi. Thuciam Lui hun lai-in ah kamsangte, sempite, kumpite, sathau kinei. Tua in ah kamsangte in ah midangte tungah thuman thutak Pasian sawl bangin a gen ngam nading hangsanna a pia ding a cihna ahi hi. A kisap le nuntakna luangkham ngam ding. Siampite nasep in ah sathau kinilhna pen biakpiakna limci a pia ding. Thu um thuzuite a makaih tawntung ding. Tua banah pumpi le kha, lungsim, minam le gam cidam nadingin ah biakna pia tawntung ding cihna ahi hi. Kumpite sathau a kinilhna in ah bang hiam cih leh a nasepnate uh ah hih minam tampite in ah suahtakna, lungnopna a neih nading uh, gilkial lamtakte an le tui a piakzawh nading uh, hentak pua thuakte suahtakna a piakzawh nadingin ah a ukgamte, a mite tungah Topa deihna bangin ah a ukzawh nading cihna ahi hi. Tua bangah i sep ciang bekin ah eima tha bek hi lo, Topa Jesu galvan ahi upna lumtawi ding, kilemna khedap bulh ding, thuman kawng dakdak ding, dikna awmdalte i dal tawntung nading, thungetna tawh nungta ding cihlopna ahi hi. Ka le tuinaute, en un, sanggamte in ah unau suan khat bangin ah hong tutkhawm ciangin bangzah in hoih in etlawm ahi hiam? Tua pen Aaron puan ngawng tung pana a khamul kaisuk zui-in a lutung pan a taklam mah sathau manpha tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in tua munah nuntak tawntungna thupha pia hi. Ci nget uh. Tua banah a zomah, Topa inn sungah nasem khempeuhte aw, hong pai unla, Topa phat un. Siangtho mun lamah na khutte uh lamto unla, Topa phat un. Van le lei a bawl Topa in Zion panin note khempeuh thupha hong pia hen la, hoihna tawh a kidim i biak Pasian in a bei thei lo hong itna thupha tawh note hong tuam, hong dal in ah hong cing hong kem tawntung ta hen, ci-in ah biakinn thupha piakna a kipia hi hang. Tu-in ah biakpiaknate zom to ding ni.